dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. No masayang, ti taraon. Saan amakuna amarigriga ti pamilya, anagtaudan ni Tonton ubing. Takinapudno na, maysa ti pamilyada, kadagiti makuna, nga addaan, ijay lugarda. Ado kadagiti kapatadan ni Tonton, ti umapal kankwana, tadan dani amin akayat na, kat magunod na. Ngam ti madi nga aramid na, kat ado ti saysayangan na ataraon. Iti maysa nga aldaw, kat. O, Tonton, anyat ko kuam ngay anak ko. Apay adi mo pala ibusan day tataraon mo. Jakon kayat nanang. Saan mo't nga naimas? Anya? Ay, unay kamutin anak ko. Nagadutiin nalam ataraon iti pinggan mo. Kalpasan na, di mo mat ibusan. Jak nga rudon kayat. Ay, unay kan, Tonton. Jak kayatan nanang. Ipakan mo langan iti aso. Amumot nga awan ti tarakan tang aso. Alang nga rod. Inaklangan ibelang ti jak na kan ataraon nanang. Maday, tikas di nga ramid ni Tonton, manay. Wan nga rod lakay. Ado ti saysayangan na amakan. Nagadutisan amang mangan dito'y pagilyan tayo. Kalpasan na, kasjay ti aramiden di anak ta. Kanayon mat abagbagaak. Ngam iso matlat nga iso ti aramid na. Ay, nasken amatubngar ti kasjay nga ramid na. Sayang, dagiti taraon nga ibulbul lang na. Naimbag kumaa, no pidpidutin talang ti maigat-gatang kadagijay. Ay, wan nga rod. Ala, sakto mo ti makisarita kinkwana. Nasken amatubngar ti kasjay nga aramid na. Ala ka, Tonton. Apay ngay akas ti ugalim. Apay manan ambit. Nagadot isay-sayangam amakan. Kita ang manday ta imbelang mo ne. Sayang day ta. Masayangan kagayam. Di pidutam takanam. Nagalas matan ti kasta nga ibagbagam. Apay, aso ak aya. Takanakit din day ta imbelang mo. Masayangan ka nga rod. Di ka naman. Dilpatam pa yan. Ano kayat mo? Nagalas talaga ti ugalim, Tonton. Kasla saan ka alalaki iti kasta nga aramid mo. Hoy! Sumardang ka man! No kasuron mo ti bagbagak. Di nak namin bibiyangan. Biyangot ka. Di ka makapaglibak kanyak, si ka, Tonton. Mismo aninanang mo, tinangibaga kanyak, itinagalas nga aramid mo. Anya nga rod ti aramidok, tatang. Jak nga rodon kayat. Imbagak mat ka ni nanang nga ipakanalangan iti aso. Ngam awan mat aso tayo. Di imbelang kun, jak na ibus at araon. Amum ka day, anaga daw, tikaskin ka asaan ang makapangpangan. Pakibibiyangak kumangay kadakwada. Ha? Nagalasin ti kasta pa nagsongsong bat mo, sika, Tonton? Ibagbagak lang mat kagpeso. Iso di na kumakaungay, tatang. Ay, unay ka na ya. Nagubingan ka pailaan, ngam naglaing kan nga agrason itikilaw. Agpeso mat ibagbagak. Iso di na kaungit, tatang. Barok, mabalin ka di ti dumawat iti taraon. Tamabisin akon. Anya? Ay, pasensya ka na malakay. Awanan tinabati di balay at taraon. Naibusmin ah. Ay, kastaya. Uray basit la ko ma. Tapno pamadpad ko, itinakaro abisin ko. Awan mo ama. Pasensya ka na.
Mga ano at damot uray basit lang. Nagdagulit ka mat na malakay. Awan ko naklangarudan. Di ta ka man langan. Dagulit. Anya tinapasamak iti panagpamarang mo kas lakay ang mabisbisinan, inkantado timog. Malaksid a dinak tinulungan. Dinak pay rinaam, madaydayaw arena inkantada. Talaga nga aglablabas ang dayjay atunton. Nakaro, madaydayaw nga inkantada. Ngam padasak ti agaramid iti pamuspusan. Tabareng no mapagbaliw ko pa'y tinagalas nga ugali ni Tonton. Saan ngamin arumbang ti kasjay nga aramidan na? Sikat imakam mo, madaydayaw arena inkantada. Ket sapay ko ma, tagbaligi ka ama magbaliw iti ugali ni Tonton. Nay. Papanam, Tonton. Inakon maturog tatang. Anya maturog. Kita man day tataraon dita platong. Ha? Dandani saan anak sayan. Naimbag kumaa, no di mo pinunno iti digaw, day tamalukong mau. Jak kayatain. Nalpasa kon anangan. Anya analpas kan. An-anom nga rod day tataraon mo ngay. Sayang day ta. Jak ngarud kayat. Ay, saan ama palain? Ibusem day ta. Saan ka amapan maturog, no di mo maibos day tataraon mau? Tatang. Nalawag timbagakken ka, Tonton. Saan ka amabalin amaturog, no di mo ibusen day tataraon mau? Sartingak nga ibelang na ito jak na ibus ataraon. Bayat ama kumikom ni tatang itir aramidin na. Dahita, naibelang ko ni titawa. Agsugli ako ni tilamisan. Ay, kampay ide. Agngal-ngal-ngalak. Tamangan no kilat nga umay ni tatang. Tonton! Nalpasa kong tatang. Maturog ako man. Nay, naibos mo mutlang titaraon mau? Un tatang. Ah, makita. Kabaalam mo't lagayam nga ibusen titaraon mo. Oh, di awan tinasayang. Ala, ingkagtot brasain, tamaturog kan, anak ko. Kaya mo ni tatang. Naibos ko di taraon ko. Di na ngamin nasiputan nga imbelang ko ititawa. Ipilit ng tumot nga ibusag. Jak nga rod maibos. Atay ngamin nga ipilit. Tonton, Asino ka? Kasano nga nakastrike ka dito silid ka? saanan anapatag dayta, Tonton? Tinapatag ita, kat tigagarakkan ka. Ha? Isurot ka iti lubong mi. Mayat ka man, wano saan. Tikunam, naibos ni Tonton, titaraon na? Kaituan might manay, talaga binantayak. Ay na may saan nakaatalaga di anak mo. Kat no adda nakita ka na ibalang ataraon iti tawa iti kusina. Anya? Dayta ti agpayso. Iso nga amuklatan, imbalang di anak mo titaraon. Sanan to pinagparang nga inibus na. Ay na, talaga anagalas ti ugali ti anak ta. Ngam agalwad kanyak, talaga kasaritak inton bigat. Anya lugar da ito eh. Apay nagadot ti ubing agas asog. Kan aprusan da dagiti tiyanda. Anya ti mapaspasama kadakwada. Dagiti ubing, akaskan ka, Tonton. Ha? Anya kas kanyak. Saan ka maawatan? Dagiti kaskan ka nga ubing, analaing nga agsayang iti taraon. Anya? Agtalinaod kamot dito hi ayanda. Tapno amom no anya tirik na ti mabisinan. Napanan ginapintas sa babae. Kilat mo to na nagpukaw. Apay na pinanawan nakmatan ditoy. Anya taramidak ditoy. Agbaliw nga ta ni Tonton, madaydayaw arena inkantada.
Makaammon no saan nga agbalbaliw. Agtalinaed iti lugar anang ipanakkan kuana no saan nga agbaliw. Madaydayaw arena engkantada? Mapadasan na iti ayan na ti agbisin. Kat no saan latta a madidigra. Makaammon iti bagina. Sapay la ko mga rod. Tagbaliw nga agpaiso ni Tonton, madaydayaw arena engkantada. Sapay kuma. Tano saan? Isumot laeng ti marigatan. Mabisina kon. Awan mati makan dito eh. Santo, saan mati na nagparang di babae anang yagkanyak dito eh. Napanangatan da dyan na pintas sa babae. Anay ko. Agsakitan ti dyan ko iti nakaro abisin. Pangalakay iti ka nakita. Anay, agpanasa talagang ti dyan ko. Kayat ko ti mangan. Awan makan dito eh. Anay. Kasano da ito man? Malagip ko lakit nga rod itandag iti bulbul lang ko makan. Patsik masapul dagiti mabisbisinan dagiti ataraon. Jakmat amo iti. Isu na laeng tambok itan anapataggayam dagiti bulbul lang ko makan. Asya kun amismo ti makarik na iti nalaos abisin. Mabisina kun. Kasyandak ko ma. Mabisina kun. Kasyandak. Ita. Amumon no anya tirik na ti mabisinan, Tonton. Wala po. Kat itala mamiris ko. Asan gaya marumbang agsayang iti makan. Dagiti mabisbisinan nga kasapulan iti makan. Maikarim ka di nga agbaliw kan. Kat saan kan nga agsayang iti makan, iti uray kaano man. Ikarik apo. Asan na pulos. Di ako nagsayang iti taraon. Jak kayat ti inaramid mo iderabi eh, Tonton. Linoko na ka. Pakawanan nagtatang. Ha? Sana na maulit ti kas dyan na alas nga aramid ko. Manipod ita. Diya ko nagsayang iti taraon. Tanarigat gayam ti mabisinan. Ha? Amom no anya ti marik na ti mabisinan, anak ko? Tatang. Iswa manipod ita. Diya ko nagsayang iti taraon. Kahit sapay lang kuma. Tamapakawandak iti panang luklukok kada kayo. Agbaliw akon, tata. Nagbaliw nga rod anamim pinsan ni Tonton o Bing. Kat manipod idin, saanen ang nagsayang pay iti taraon. Mas daaw dagiti dadakkel na iti kalaat apan nagbaliwnan. Ngem ket di naragsak da, gapo ta naikatan ni Tonton. Timadi nga aramid na nga agsayang iti taraon. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir?
Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.